Evangelio de Lucas en el capítulo 1, a partir del verso 68, declara: Alaben al Señor, el Dios de Israel, porque ha visitado y redimido a su pueblo. Nos envió un poderoso Salvador, del linaje real de su siervo David, como lo prometió mediante sus santos profetas hace mucho tiempo. Ahora seremos rescatados de nuestros enemigos y de todos los que nos odian. Él ha sido misericordioso con nuestros antepasados al recordar su pacto sagrado, el pacto que prometió mediante un juramento a nuestro antepasado Abraham. Hemos sido rescatados de nuestros enemigos para poder servir a Dios sin temor, en santidad y justicia, mientras vivamos. Y tú, mi pequeño hijo, serás llamado profeta del Altísimo, porque prepararás el camino para el Señor. Dirás a su pueblo cómo encontrar la salvación mediante el perdón de sus pecados, gracias a la tierna misericordia de Dios. La luz matinal del cielo está a punto de brillar entre nosotros, para dar a luz a los que están en oscuridad y en sombra de muerte, y para guiarnos al camino de la paz. Padre, alabamos tu nombre esta mañana, porque tú eres el Dios de Israel, porque tú eres el Dios único y verdadero, el Señor del cielo y de la tierra, el Creador de todas las cosas. Creemos, Señor, que con el poder de tu boca has creado todas las cosas que existen. Todo cuanto existe ha sido creado por el poder y la autoridad de tu palabra. Tú eres Dios, alto y sublime, Señor del universo. Tú nos has visitado y nos has redimido. Tú has enviado a tu poderoso Salvador del linaje real de tu siervo David, como lo prometiste, Señor. Tú has cumplido tu promesa hecha a través de los santos profetas hace mucho tiempo, y nos has enviado a Jesucristo para rescatarnos de nuestros enemigos y de todos los que nos odian. Tú has sido misericordioso al cumplir tu palabra, al recordar tu pacto sagrado, el pacto que prometiste mediante un juramento a Abraham, y nos has rescatado de nuestros enemigos, y nos has rescatado de la esclavitud del pecado y de este mundo, y nos has rescatado y nos has hecho tus siervos para que te podamos servir sin temor, en santidad, en justicia, mientras vivamos. Alabamos esta mañana, Señor, porque has hecho maravillas, porque has hecho cosas asombrosas. Éramos ciegos, estábamos muertos en nuestros delitos y pecados, éramos enemigos de Dios, hijos de ira, hijos de desobediencia. Éramos extraños, estábamos lejos y apartados de ti, no éramos pueblo de Dios ni siquiera. Pero tú, Señor, nos has acercado por medio de Cristo. Tú nos has acercado y nos has vuelto en amistad contigo. Nos has hecho tus hijos, tu pueblo, tu iglesia,
Por eso te alabamos, Señor. Gracias por traernos a esta dulce comunión a causa de tu tierna misericordia. Has hecho brillar, has hecho resplandecer la luz de Cristo en nuestras vidas, la luz de un nuevo día. Nos has alumbrado, nos has resplandecido en medio de nuestra oscuridad, la luz gloriosa de Jesús ha brillado y nos has sacado de las sombras de la muerte, de las puertas mismas de la muerte. Nos has rescatado. Eres bueno, eres precioso, Señor, eres digno de alabanza. Ahora, Señor, nos guías por sendas de paz. Nos alumbras, nos guías, nos conduces con tu misericordia, con tu bondad infinita. Nos llevas a puerto seguro. Nos bendices y nos alegras cada día en Cristo. Sobre los reyes y todo poder, sobre las cosas de toda la creación, aún más alto que el juicio de los hombres, eres tú desde la eternidad. Sobre los reinos y los dominios, sobre prodigios que el mundo conoció, sobre tesoros y grandes riquezas, inmensurable es tu dignidad. Sobre los reyes y todo poder, sobre las cosas de toda la creación, aún más alto que el juicio de los hombres, eres tú desde la eternidad. Sobre los reinos y los dominios, sobre prodigios que el mundo conoció, sobre tesoros y grandes riquezas, inmensurable es tu dignidad. Fue a la cruz y puesto en el Seol, vivió y murió, desprecio y soledad, pisoteado como una rosa que cayó, y al morir sobre todo pensó en mí. Fue a la cruz y puso
puesto en el Seol, vivió y murió, desprecio y soledad, pisoteado como una rosa que cayó y a morir sobre todo pensó en mí. Fue a la cruz y puesto en el Seol, vivió y murió, desprecio y soledad, pisoteado como una rosa que cayó y al morir sobre todo pensó en mí. Sobre los reyes y todo poder, sobre las cosas de toda la creación, aún más alto que el juicio de los hombres, eres tú desde el eterno. Sobre los reinos y los dominios, sobre prodigios que el mundo conoció, sobre tesoros y grandes riquezas, inmensurable es tu dignidad. Fue a la cruz y puesto en el Seol, vivió y murió, desprecio y soledad, pisoteado como una rosa que cayó y a morir sobre todo pensó en mí. Fue a la cruz y puesto en el Seol, vivió y murió, desprecio y soledad, pisoteado como una rosa que cayó y al sobre todo pensó en mí, pisoteado como una rosa que cayó y al morir sobre todo pensó. Thank you.
príncipe de paz. Tú eres el deseo de las naciones, solo tú tienes palabra de vida, esperanza para nuestro corazón. Tú eres socorro en mi presente, tú eres auxilio en las tribulaciones, solo tú tienes palabra de vida, esperanza para nuestro corazón. Tú eres socorro en mi presente, tú eres auxilio en las tribulaciones, solo tú eres el bálsamo que cura, el remedio para nuestros corazones. Príncipe de paz, gobiernanos, Señor. Reina, reina, toma tu lugar. Príncipe de paz, gobiernanos, Señor. Reina, reina, toma tu lugar. Que se extienda tu gobierno, que se aumente tu dominio y venga paz. Se extienda tu gobierno, que se aumente tu dominio y venga paz sin fin. Ven Jesús, ven, ven Jesús, príncipe de paz. Tú eres mi príncipe de paz, tú eres el deseo de las naciones, solo tú tienes palabras de vida, esperanza para nuestro corazón. Tú eres socorro en mi presente, sino en las tribulaciones, solo tú tienes el bálsamo que cura, el remedio para nuestros corazones. Príncipe de paz, gobiérnanos, gobiérnanos, Señor.
Príncipe de paz. Y Jesús, ven, Jesús, ven, Jesús, Príncipe de paz. Que se extienda tu gobierno, que se aumente tu dominio y venga paz sin fin. Que se extienda tu gobierno, que se aumente tu dominio y venga paz sin fin. Ven Jesús, ven. Príncipe de paz. Eres el deseo de las naciones, realmente el anhelo del alma humana, la búsqueda incesante, la búsqueda desesperada de todas las almas, es por Cristo, es por ti. El hambre y la sed de esta generación es un hambre de Dios. Señor, por favor, haz resplandecer la luz matinal de un nuevo día en la persona de Jesús. Ten una vez más misericordia, Señor, y en esta generación, Señor, haz resplandecer a Cristo. Alumbra la oscuridad de los corazones hambrientos y sedientos de Dios, que buscan en pozos o en cisternas rotas, que tratan de encontrar agua donde no hay. Señor, abre los ojos de esta generación para que pueda hallarte. Ten misericordia de esa, como describe el Evangelio, de esa tierna misericordia. Una vez más, Señor, por favor, míranos con ojos de misericordia y compasión en esta hora. Toda esta juventud, toda esta niñez, los hogares, los matrimonios,
las familias que se pierden, que se hunden en el lodo cenagoso, en el pozo de la desesperación, del pecado, la iniquidad y la rebelión contra Dios. Una generación arrogante y orgullosa que se levanta contra el conocimiento de Dios. Una generación arrogante y orgullosa que detiene con injusticia la verdad. Por favor, alumbra el entendimiento de este pueblo, Señor, de nuestro pueblo, de nuestra ciudad, de nuestra nación y en cada lugar, Señor. Haz, Señor, resplandecer la luz matinal de un nuevo día. Por tu ternura, Señor. Solo tú tienes palabras de vida para esta generación. Solo tú tienes esperanza para esta generación. Solo tú eres socorro verdadero y ayuda en este presente. Ayúdanos, Señor. Trae tu remedio, Jesús. Trae tu bálsamo en medio de nosotros. Tócanos, Señor. Mete tu mano, Jesús, en mi corazón. Trae tu bálsamo, derrama tu aceite sobre mí. Sana mi corazón, libera mi alma, rompe las cadenas, renueva mi mente, hazme nuevo, Señor. Jesús, yo quiero estar contigo y que tú estés conmigo cada día, Señor. Jesús, por tu presión sangre que derramaste en la cruz, sanaste mi herido corazón. Mete tu mano, Jesús, en mi corazón. Trae tu bálsamo, derrama tu aceite sobre mí. Sana mi corazón, libera mi alma, rompe las cadenas, renueva mi mente. Hazme nuevo, Señor. Jesús, yo quiero estar contigo y que tú estés conmigo cada día, Señor. Preciosa sangre que derramaste en la cruz.
corazón. Jesús, yo quiero estar contigo y que tú estés conmigo cada día, Señor. Jesús, derramaste en la cruz, sanaste mi herido corazón. Mete tu mano, Jesús. Mete tu mano, Jesús. Mete tu mano, Jesús. Mete tu mano, Jesús, en el corazón de esta generación. Mete tu mano, oh Cristo, en el corazón de esta generación. Cámbialo y renuévalo, hazlo de nuevo, danos un corazón de carne en lugar de un corazón de piedra, un corazón que te siga, corazón que te sea fiel, un corazón que te busque, un corazón que te anhele, un corazón que sea completamente tuyo. Trae del sur y del norte y del oriente y del occidente, a los que son tuyos, a ese pueblo que has creado para tu gloria. Nuestra vida es solo como hierba. Nuestras vidas son como la flor, nos marchitamos, nuestro tránsito es muy breve aquí. Por eso hoy te pedimos, Señor, ten misericordia. La vida pasa muy rápido para cada uno de nosotros y nuestra generación no se da cuenta. Ellos viven para sí mismos, para sus propios apetitos y para este mundo. Pero tú puedes, Señor, traer un avivamiento, tú puedes traer un despertar, tocar el corazón de esta generación de manera milagrosa, sobrenatural. Intervenir en medio de la historia, del curso de la historia que parece sin esperanza. Solo tú puedes meter tu mano para cambiar estas circunstancias. Solo tú puedes irrumpir en medio de la oscuridad, como dice Lucas, y hacer resplandecer la luz matinal de un nuevo día, porque solo tú eres nuestro sol de justicia y solo tú puedes resplandecer en la oscuridad, en las tinieblas
de este mundo. Solo tú, Jesús. Solo en ti podemos confiar. Solo en ti, Señor Jesús. Solo en Jesús está mi fe, mi esperanza y mi canción, piedra angular, firme sostén, inconmovible en la aflicción, pan grande amor, inmensa paz, en el temor o adversidad, consolador, amigo fiel, yo en su amor me sostendré. Cuán grande amor, inmensa paz, en el temor o adversidad, consolador, amigo fiel, yo en su amor me sostendré. En su poder me sostendré.
de Él me arrebatará hasta que Él venga otra vez. En su poder me sostendré. Solo en Jesús está mi fe, mi esperanza y mi canción, piedra angular, firme sostén, inconmovible en la aflicción. Cuán grande amor, inmensa paz en el temor, o adversidad. Consolador, amigo fiel, yo en su amor me sostendré. Yo en su amor me sostendré. Yo en su amor me sostendré. Solo en Jesús, que solo en ti, Señor, tenga esperanza y gozo esta generación, Señor, que solo en ti encuentre gozo, alegría, tu pueblo, los jóvenes, los niños, las familias, los ancianos, el esposo y la esposa, el padre y el hijo, que solo en ti encuentren, Señor, alegría. Sal al encuentro de los jóvenes que buscan todavía en el mundo y en las cosas creadas satisfacción. Sal al encuentro, Señor, de más samaritanas que andan buscando en los pozos de este mundo el agua para saciar su alma, cisternas rotas que no retienen agua son las cosas creadas. Cisternas rotas que no retienen agua son los hombres que no temen a Dios y las mujeres que no temen a Dios. Sal al encuentro, Jesús, de más y más jovencitas y jóvenes que buscan en este mundo satisfacer su alma, la sed y el hambre que hay en su alma. Encuéntralos, Señor. Solo por tu gracia puede ser hecho esto, pues no te buscamos, nosotros no te escogemos o te elegimos, no te deseamos ni te valoramos, porque estamos muertos en nuestros delitos y pecados. No es posible que podamos darnos cuenta de cuán precioso eres y cuán satisfactorio eres, a menos que tú abras nuestros ojos, a menos que nos hables, a menos, Señor, que toques nuestros corazones y nos despiertes y nos des vida. Cosas creadas, lo que solo el Creador puede darnos.
preciso está en ti. Nada es más importante para mí sueños, mi Jesús. Quiero vivir tus planes para mí, Señor. Todo lo que preciso está en ti. Nada es más importante para mí. Y quiero soñar tus sueños, mi Jesús. Y quiero vivir tus planes para mí, Señor. Yo sé que tú nunca me dejarás, tu amor, Jesús, consume mi corazón. Toma, Señor, mi vida hoy en tus manos, yo sé que cuidas de mí. Jesús me satisface. Solo Jesús me satisface. Solo Jesús me satisface. Satisface. Solo Jesús me satisface. Solo Jesús me satisface. Solo Jesús me satisface. Me satisface. Todo lo que preciso está en ti. Y nada es más importante para mí. Quiero soñar tus sueños, mi Jesús. Y quiero vivir tus planes para mí, Señor. Yo sé que tú nunca me dejarás. Tu amor, Jesús, consume mi corazón. Señor, mi vida hoy en tus manos, yo sé que cuidas de mí. Yo sé que cuidas de mí. Solo Jesús me satisface. Solo Jesús me satisface.
me satisface. Oh, me satisface. Solo Jesús me satisface. Jesús me satisface. Solo Jesús me satisface. Me satisface. Abre los ojos a esta generación, Jesús. Abre los ojos a esta samaritana que sigue buscando en el pozo equivocado el agua que necesita para su alma. Abre su entendimiento para que ella pueda pedirte agua a ti y no al pozo. Suficiente, precioso, costoso, valioso tesoro, riqueza inmerecida. Solo Jesús me satisface. Satisface. Solo Jesús me satisface. Me satisface. Señor, contigo la fe para que podamos permanecer durante nuestro tránsito por este mundo. Señor, no nos jactamos en ninguna manera, no podemos, pues que todas las cosas que hemos recibido de tu mano son inmerecidas.
la vida eterna, la fe, la salvación, el gozo, la esperanza, el Evangelio, la cruz, el sufrimiento por tu causa. Todas las cosas las hemos recibido de tu mano. Todas las cosas, cada día que vivimos, es tu gracia que no merecemos. Te suplicamos que fortalezcas nuestras vidas y fortalezcas la fe que nos has dado, Señor, para que podamos permanecer. Ayúdanos en nuestra incredulidad. Creemos porque tú has puesto fe en nosotros. Pero hay circunstancias y hay momentos en la vida donde nosotros nos debilitamos, no tu fe, nosotros. Ninguna cosa que tú nos das que es perfecta falla o se debilita o deja de funcionar. Somos nosotros los que nos debilitamos. Somos nosotros los que dudamos. Somos nosotros los que nos desesperamos. Por eso te decimos, Dios, ten misericordia de mí y ayuda mi incredulidad. Ayuda mi fe, hazla crecer, hazla aumentar, fortalécela y susténtala. Haz que esta fe que me has dado sea la fuerza de mi vida, para que en todas las cosas tú recibas gloria como el gran dador de dones perfectos, buenas dádivas. Aleluya. A medida que pasan los días, haces entender que necesitamos más de ti, porque nos debilitamos, porque somos frágiles, porque dudamos, sí, y nos hundimos en las aguas. Entonces tenemos que gritar: Señor, ten misericordia de mí y sálvame cada día, porque me hundo en las aguas de este mundo. Me hundo en medio de la tempestad de este mundo, agitado por el pecado, en crisis, totalmente arruinado y desesperado por la maldad. Y allí estás tú, caminando sobre las aguas, y nos extiendes tu mano y nos sacas desesperación, de nuestra ruina, de nuestra miseria. Nos auxilias, nos socorres y nos afirmas, y calmas también la tormenta dentro de nosotros, y nos ayudas por tu inmensa bondad. Jesús, es la mejor cosa que viví. Es la mejor cosa que viví. Estar cerca de ti, Jesús, es la mejor cosa que yo siento. Es la mejor cosa que yo siento.
de mí, amado, mío es Él. Nada se compara con tu amor, nada se compara con tu amor, Jesús. Yo soy de mi amado.
compara con tu amor, Jesús. Se compara con tu amor, Jesús.